Awa e nder lebbi jeego non, depuis le 5 septembre, kanko Mamadi Doumbouya, o ƴetti laamu ngun. Kankan heɓaali ndiyan, heɓaali kuuran. No woodi piiji ɗi suuɗotaako. Si neɗɗo weelaama, o hersataa. Ɗun ko clair. E nder Kankan, hannde ɓe yaltuno ka hoore laawol. Les images sont là. Parce que sa haali huunde, foti hara seede no jokki. Ko honɗun senndindiri waɗooɓe vidéo ɓen, woɓɓe ko yo artu waɗa birdi birdi, woɓɓe ko yo aru arda e seedeeji hollira. Inna way ko ɗun feƴƴi ñalaande kaari, e nokkel kaari, e ka woni ɗon, e saa'i kaarijo. Ko ɗun woni neɗɗo waɗoowo influence, ko tawata sa wowlii, haray goonga kan no jokki, ko seede, wanaa birdi birdi. Haray e nder Kankan, Kankan ɓuri commune de Ratoma on fewndo ɗoo, ka tawata Kankan fewndo ɗoo ni, gaz lacrymogène e ñamaku, ko ɗun min ni on Kankan. Kankan no duwa lanndaade Cellou Dalein pardon. O goudron mo yi'oton ɗoo Kankan no yaha e hoore mun. Ko ministre ɓe njelo waɗa, ministre des travaux publics, depuis Cellou Dalein itta. Si mi nani fenooɓe ɓen no fena, no wi'a, "Non, ko Lansana Conté golli ɗun." Alpha Condé wanno Moustapha Naité, ministre des travaux publics, ko ɗun o golli. Awa sa woni ministre jo, tawi a wona honnête, hay jonnaɗa milliard, a wata gollude. Nder Kankan, e hino ko ñalli kon. Rewɓe ɓen nanga, piya, sofina. Ɓe wi'i, alaa ko feƴƴata. Mo wi'ima a sikku no hewtata, jaabo mo kanko so sikku no feƴƴata. Ayna kanko tagu ma. Très bien entendu, telen Kankan ɓe sofinno rewɓe moƴƴa. Muraadu moƴƴuru hannde ɓe huuwi ɓe gaz ñamaku ko yoni haaju. Ɓe huuwi ɓe, hay laamu Alpha Condé huuwano ɓe ɗun ɗoo. Kono Kankan ñande piyayno ɗon fulɓe ɓen, raɗo ɗon. Fulɓe ɓen inni acci ko Allah. Ndaare hannde ko neɗɗo mon heɓaaɗo Kankan. Mamadi Doumbouya ko woni on huuwude. Ndaare ɗon. Heɓaaɗo Kankan ɗon ko woni on huuwude. Ndaare ɗo haaju. Regardez, ça passe à Kankan actuellement. E ɗun ɗoo continue ay tun. Ndaare ɗo. Regardez bien. Mettez le cœur. Mettez le cœur et partagez la vidéo pour sécuriser. Parce que min, na mi raciste. Ko goonga tun mi haalata min. Mi sokka ko lutti ɓaawo. Regardez bien. Ndaare ɗo. E hino ko ñalli kon Kankan. Ka quartier, ka neene Mamadi Doumbouya hoɗi ɗon, ɓe sukaaɓe ɗo fof ko ton fokkiti. Nanon kay ɗo e nder vidéo ko ɓe wonno kon haalude. Voilà, regardez bien. Je vais très bien. Regardez très bien. Je vais montrer une vidéo encore. Ka tawata ko wona haaleede. Ndaare haaju jama. Ndaare haaju. Hay leɗɗe ɓe ƴetti ɓe fawi ka hoore laawi. Ɗo jooni ko Bambeto. Ndaare ɗo. Nde ɗon ara haa serna zone de l'axe. E hino ndaare ɗo haaju. Regardez bien. Leɗɗe. Ɓe fulɓe Fuuta ƴettay ɓe kamiyonje mum yaara Kankan. Ɓe sunnay ɓe. Si ɓe sunnii ɗe kadi mi yaltay mi weltanoo ɓe. Parce que on feeta.